Kau hai jamei. Dahe bo te nairui do ijahira. Huna po mo fue biduno. Jesus kau duga hanye na unyo tumaku. Kau nama ye mo iyo bijakuno na feka hanomo. Komunu mo guje feka hanomo. Tiberia mo na daherie botes na e fakaise iare bitte. Mo nai demo. Jesus na nai makukuo nye nahira. Kau hua inye nahira. Na e boti au do Kapernaumo Jesus na heno jena. Hai dumaku. Ruikadune Jesus na komunu bajanona. Hukano tumaku. Nirui do beneri dio. Jesus uayote. Na voyare omona kue eka hamona. Yemona omomoni jamona. Kue na heno domoi. Signora fue na kue funuana kuo domoi. Ia de kue na nia no nye domoi. Gujerare kue kabide. Kue ruideramo come kuena eofaka nyeno. Kue ruideramo come kuena eofaka. Husinya muiduga omohaka ijemo. Come kuena eofaka. Kue mo husinya mui. Uimana kue hajena. Kue na oretate. Ye uai kue mo ijanona. Kue uai na omo nuamona. Husinya muiduga haka itomoi. Hukano tumaku. Nya husinya muidube mo itu kauna. Nue isoi du fue funo du kauna. Mare. Jesus uayote. Nai mue ore taga mue. Uai na omo nuana. Hitaide. Nai makudune na dane hukano tumaku. Nue isoi de rafue na funo itio. Ie na kau kuwano. O uai na kau no jesa. Kau hayaga hofue inye na nomo. Usinya muimo na bite. Gujara guisoi dumaku. Moises mukoru ie na haye kwega. Usinya muimo na bite guigara. Naimaku monagaru feka uide. Ie mo hua birui okwiri dukau. Naye isoi de signora fuena. O funua na hua kuo akadukau. Jotu maku. Jesus uai ote. Uana jotukwe. Moises mukoru naye guiga. Rahaka feka nyede. Kue mo ie na feka uide. Biru nai muedu mona bite. Ua jomeniko na omomo hai feka kade. Husinya mui feka kade jomeniko mona hai bite. Komunu ie na guja mona. Haka ii tumaku. Jo tumaku. Nagaru ikau mo bie isoi de jomeniko na feka. Jesus uayote. Jomeniko guja mona itukau. Omo jomeniko isoi dukwe. Kue na nua mona. Mona mohaka ii tomoi. Kue na no tumue. Dane aime tainyete. Kue na isiru tumue. Haka dane hiro akanyenite. Iese jote. Ia naimaku komekua na nyakte. Naimaku komekua hita yakuno. Naimaku mohaka ije na nyakte. Kue na kuo domoi. Ia de kue na no nye domoi. Nana kue du beimo kue mo. Itata juno du. Kue na no itumaku. Kue mo na naimaku na haka oni dota nye itukwe. Kue na ore tatu mue. Ye hita jarafue na funo jena. Mona hai bitukwe. Dama kue hita jarafue na. Funo itukwe na binye dukwe. Kue na ore tatu mue du. Kue du beimo itata juno mona. Puna faufija na hita nyete. Husinya mujuaru imo. Fio da jamona nana naimaku abu auna. Kue hijoi tahana. Hua hitaide. Husinya muhito na kue ijana. Bu noya. Kue na bu noya. Mona mohaka ite. Husinya mujojuru imo. Fio da jamona. Naimu abu na hijo taitukwe. Iese kue mo hitaide. Jesus de. Mona bite jomeniko dukwe. Rejahira. Hudiwa ijai komunudu. Naimu uai na hamajano. No sunyede. Reitumaku. Bimuedu Jesus. Jose hito.
Ye mona uñotykä. Ye ei na hyö uñotykä. Nyöse naimyödy. Mona bittykä reitte. Jesús dy uayotte. Yese omo ñañeno. Naimyöna kue mo ynotanyenia. Bu kuena ynonide. Kuena bu ynonyenia. Usiña mu jojiruimu. Fio de jamona. Naimyö abuna hijotaitukwe. Usiña muina jora yny mykkoryö. Haye iena kwetymaky. Usiña muidy nana komynyna yko jofueite. Kwetymaky. Biru naye rafue hai suide. Naga kue momo kakarefidymyö. Naga kue momo na fueotymyö. Kue na hyö ynoite. Buna kue mona hakakyonyede. Naimyö mona kue bijamona. Dama kue kywa. Uanaikynona jotykwe. Kue uaina ynotymyö. Monamo hakaite. Jesús dane jote. Jomeniko guyamona iitykä. Omo jomeniko isoitykwe. Kuena ynuamona. Monamo hakaiitomo. Ovue iñenanomo. Omo hayagä husiñamuimona bitte. Rana guisoitymaky. Iade dy fiodaitymaky. Birui hyöe guyera itte. Monamona itte. Iena buguya. Monamo hakaite. Vie jomeniko dy kue. Monamo komynyna hakaitatayena. Monamo na bitykwe. Bu vie isoide jomeniko na guya. Hakaite. Vie jomeniko dy kue aby. Komyny fakaina fiodaitykwe. Yena kakahano. Hudiwe ijai komyny. Koniny naye na siadotymaky. Reitymaky. Nyöse bimyö abyna ryitykä. Yehira Jesús dynena reitte. Uana jotykwe. Kue abyna omo ryñenia. Kue dyruena omo ryñenia. Kue mo dyga haka iñeitomo. Bu kue abyna rya. Bu kue dyruena rya. Kue mo dyga haka ite. Fioda jamona. Naimyö aby iirairuimo hijotaitykwe. Kue aby dy uarydje. Kue dyrue dy uarydje. Bu kue abyna rya. Bu kue dyruena rya. Kuena nabaide. Naimyö na hyö nabaidykwe. Kue mo kuena orede. Naimyö dy hakaite. Kue mo hakaijahira. Kue hakaitykwe. Dae isoide. Bu kue abyna rya. Kue ijamona. Naimyö hyö iite. Vie isoide guyera monamona hai bitte. Omo hayagä haye guigara isoiñede. Haye fiodaitymaky. Iade dy vie guyera. Birui buguya monamo hakaite. Yese jote. Iade dy naimyö fiodajamona. Naimyö na komyny ynuamona. Usiñamui dyga naimaky hakaiyena ñäkte. Capernaumo hudiwe ofira como Jesús viena jote. Jesús dyga haisoityno. Naimyö juana kakahano. Koniny siadotymaky. Vie jua eo yryrede. Bu iena kakañede. Jesús dy naimaky yese siaduana uñote. Yehira jote. Kue juana raise ynoñedomo. Usiñamuimona ymana haiyena. Hai bitykwe. Monamo abydo yko kue haiyena kyoitomona. Yena hyö nyberaise ynoñeitomo. Kau horeño kaumo ijamona. Itykä. Dany kau aby dyga iñedykä. Ye isoide. Kue jogakyno husiñamuimo duide. Iena omo ynuamona. Hakaiitomo. Ia omomona. Nana ynoñedomo. Jote. Nano dofokonimona. Jesús dy naimyö na ynoñedynona uñote. Naimyö na gautataitymyöna. Hyö uñote. Jesús dane jote. Yehira omoimo jotykwe. Kue mo hitayenia. Kuena hakabu ynonide.
Yena kakahano. Jesus duga hai soi du no mona. Duga komu nunai mue na fauno no kai du maku. Ye hira. Ye 12 yo fue kai gano de kaumo. Jesus hukanote. Hue kue na fauno no kai da. Abu do hai tomo. Simon Pedro weyote. Nama o duga kau hai nyenia. Bu duga hai tu kau. Husinya mui mo kau ri jena. O iso hijoi tarama inyede. Hue mue mohaka itatahara kuno du inyede. O jua nai no tu kau. Husinya mui mare hito duo. Ie na uño tu kau. Jesus dane uayote. 12 duga mue feto kau mo. Ia de du omo mona. Da mue tau fe mo hau na uaude. Jote. Kau mona Judas Iscariote mukoru na nyaute. Judas mukoru Jesus na gautata yaka du mue.